Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws, kuv yog Vaj Zoo Xyooj. Kuv rov qab los tham ib txoj dab neeg luv luv rau peb tau mloog ua kev lom zem. Txoj dab neeg no muaj lub npe tias coj qau mus ua luam. Txoj dab neeg no kuv hnov kuv txiv lawv tham rau peb mloog xwb, xyov puas muaj tiag los tsis muaj tiag, ces cia kuv muab tham rau peb mloog ua kev lom zem xwb na. Puag thaum ub ces muaj ob niam txiv, nkawd txom txom nyem, nkawd nyob nyob muaj ib hnub, tus leej txiv txawm hais rau nws tus poj niam tias, Koj niam, wb txom nyem dhau ces ntshe kuv yuav mus ua luam. Ces nws tus poj niam txawm hais rau nws tias, Koj txiv, txom nyem npaum wb no es koj yuav mus ua luam li cas mas? Ces tus leej txiv tias, Tsis muaj nyiaj ua luam los kuj coj qau mus ua luam tiag koj niam. Ces tus poj niam txawm tias, Koj txiv, tsuas yog koj ho muaj tswv yim coj tau qau mus ua luam ces kuj zoo. Ces tus leej txiv no txawm pais ua luam lauj. Tsis muaj nyiaj li ces coj qau mus ua luam ces mus tus kheej xwb lauj. Ces yawg pais pais txog los puag tom ib lub zos Hmoob ces yawg pais noog seb puas muaj cov poj ntsuam tej ces yawg mus thov tsev so. Yawg nug nug ces puag nram qab zog muaj ib tug poj ntsuam, nws tus txiv nyuam qhuav tuag tau ob peb hlis ces nws txawm pais thov poj ntsuam lawv tsev so ces poj ntsuam txawm kam rau yawg so ces poj ntsuam ua hmo yawg noj tag ces poj ntsuam thiaj li nim no pua chaw yawg pw. Thaum ub mas yog cov laus lawv leej twg muaj tawv nyuj pua pw tej no mas tawv nyuj tawv twm pua chaw pw mas twb yog tias muaj nyiaj kawg thiab no. Ces tus poj ntsuam ntawd txawm muab tau ib daig tawv nyuj coj los pua rau yawg pw. Ces muab pua yawg pw ces poj ntsuam ntshai ntshai ib tsam ib pliag nim no nas los kaws, muab kaws ces poj ntsuam txawm tawv lub niag teeb no yawg ib sab ces yawg pw pw ces yawg txawm hais rau poj ntsuam tias, Niam tais poj ntsuam, koj tawv lub niag teeb no ces ci ci kuv qhov muag, kuv tsis zoo tsaug zog li. Yog koj tsis xav li cas no muab lub niag teeb no tua es yog muaj nas tej tuaj los kuv mam li nim no lawm no ces poj ntsuam txawm muab lub niag teeb ntawd tua ces yawg pw pw ib nyuag pliag ces yawg kho qau tawv tawv los yog kho yawg dab tus phom tawv tawv ces yawg muab tes rau tes mus kev kev daim tawv nyuj ntawd na ces kev mus kev los ces nrov nrov ces ntawd poj ntsuam hnov. Ntawd poj ntsuam tias, Ob, tus yawg Hmoob no es twb tias kom nws pw kom nws mloog nas tuaj kaws muab nas lawv no ces nws tsis lawv li ne, tsis yog tsaug zog ho. Niam tais poj ntsuam txawm taws teeb los mus saib no ces los mus txog ces, Ua cas tus yawg Hmoob no tsaug zog lawm ces yog dab tuam phom yuav mus tawv muaj ceem luaj li. Tsa nqug xwb ces tus niam tais poj Hmoob no tau ntev thiab ces ntshe nws xav nrog txiv neej pw ua ke thiab na yom, ces nws muaj a loos thiab ces nws nqhis nqhis thiab ces nws txawm muab tus yawg Hmoob ntawd hle tau ris ces nws txawm hle nws lub ris thiab ces nws muab yawg Hmoob ntawd deev, muab niag Hmoob ntawd ua ces niag yawg Hmoob ntawd ua txuj ceeb lauj, ua txuj tsim los ces ua txuj ceeb ces ua txuj ntshai ntshai ces, Ob, niam tais lauj, koj muab kuv ua no tag mas kuv ceeb los mas kuv ntshai dhau lawm. Ces yog koj tsis muab nyiaj muab txiaj rau kuv mas yuav qaib yuav noog, yuav qaib yuav npua ua neeb kho mas tsis tau, poob plig loj lawm, koj ua no mas kuv ceeb kuv ntshai dhau lawm no ces kuv mus qhia neeg zej neeg zos no ces tus niam tais poj ntsuam ntawd thiaj li tias, Ob, me tub, koj txhob qhia es ces kuv mam li muab nyiaj muab txiaj rau koj no ces tus niam tais poj ntsuam thiaj li muab nyiaj muab txiaj rau yawg ces yawg tau nyiaj ces yawg zoo siab ces yawg kaj ntug ces yawg los tsev. Yawg los txog tom tsev ces yawg coj tau nyiaj tau txiaj los tiag lauj. Ces yawg poj niam tias, Ua, koj txiv, ua cas koj mus ua luam li cas koj ua tau nyiaj mas koj twb tsis muaj nyiaj li ne? Ces yawg tias, Koj niam, kuv twb tias coj qau mus ua luam na has. Yog yus muaj hlwb lawm ces txawm coj qau mus ua luam yeej tau nyiaj mas. No ces txoj dab neeg no nws kuj luv luv ces kuj los xaus li no xwb. Ces lam muab tham rau peb mloog ua kev lom zem xwb ces kuv rov qab tham dua ib zaj txuas ntxiv zaj no na. Luv luv ces zaj no kuj luv luv thiab xwb os. Ces hais tias puag thaum ub ces muaj ob niam txiv Hmoob thiab ces tus poj niam ntawd tseem mus khaws tau ib lub pob zeb pov haum zoo nkauj ces tus poj niam no nqa los txog ces tseem muab tso ntawm nws ib sab ces thaum ob niag pw ua ke na ces tus txiv ntawd ua li cas los ua tsis nkag li lauj, muab tso ntawm ib sab lawm mas ua li cas yeej tsis nkag li ces tus leej txiv txawm hais rau tus poj niam, Ub, koj niam, lub pob zeb no ntshe yog pob zeb pov haum, pob zeb zoo. Ces ob niag nyob nyob muaj ib hnub txawm muaj ib tug los pav suav coj ib co ntaub ib co xov tuaj muag ces nqa nyiaj ntau ntau thiab ces tuaj txog ntawm ob niag tsev ces tus leej txiv no txawm hais tus poj niam tias, Koj niam, wb muaj lub pob zeb pov haum zoo npaum ntawd na, ces wb kuj twv nrog los pav suav, kom los pav suav ua koj, yog tias los pav suav ua no nkag ces los pav suav yuav koj, yog los pav suav ua tsis nkag ces kom nws muab nyiaj muab txiaj muab ntaub muab xov rau wb xwb tiag. Ces tus poj niam los kuj kam thiab rau qhov tias ob niag muaj lub pob zeb pov haum zoo ces yeej paub tias ua tsis nkag no ces tus leej txiv no txawm hais rau los pav suav tias, Ob, los pav suav, kuv tus poj niam no sai muaj tej lub sij hawm ua tsis nkag li lauj. Los pav suav tias, Dag kab, tib neeg mas ua mas nkag xwb. Tias, Tiag os, yog koj tsis ntseeg no koj kuj sim, yog tias koj ua tsis nkag no koj puas kam muab nyiaj muab txiaj muab ntaub muab xov rau wb mas? Pav suav tias, Tau kawg mas, yog kuv ua nkag seb koj hais cas. Yog koj ua nkag ces koj yuav tiag, ces koj yuav tiag kuv niag poj niam no na. No ces cog lus tso, cog lus zoo zoo, yog ua nkag ces kuv yuav tiag tiag lauj. Tiag tiag mas, yog koj ua tsis nkag ces koj muab nyiaj muab txiaj muab ntaub muab xov rau kuv xwb no ces los pav suav taub loo ces los pav suav txawm ua lauj. Los pav suav muab cov poj niam ua ces ua tsis nkag lauj, ua kawg tswv yim tag los ua tsis nkag li ces yog poj niam ces tsuas qe muag mloog xwb ces poj niam muab lub pob zeb tso ze ib sab na tsis pub los pav suav pom ces yog poj niam tsuas qe muag mloog los pav suav ua kawg tswv yim ces ua tsis nkag ces ntshe ua ua ntev ces ntshe nws muaj no a loos na yom, nws muaj a loos ces nws xav tau thiab ces nws txawm ib nyuag laj muag saib seb los pav suav qhov khoom zoo cas no ces tau pom dua suav li no ces nws txawm ib nyuag laj muag pom ua cas los pav suav tus no kwv los yog tus npos laws los yog tus qau no pham luaj li, loj luaj li, taub hau yuav mus hlaws mus nkaus li qe os ntsuab li no. Cov laus tias hlaws mus nkaus qe os ntsuab no kuj tsis paub thiab yom. Ces nws xav tau thiab los pav suav qau loj ces los pav suav muab nws ua ntawd ntev ces ntshe nws muaj a loos ces nws tseem muab niag pob zeb ntawd tshem ces los pav suav ua nkag lauj. Tej nkag kiag ces los pav suav tias, Hauv yuav zaum no tshoob pib mas ho puas ho lauj? No ces los pav suav txawm hais rau yawg Hmoob lawm tias, Phooj ywg lauj, koj hais tias yog kuv ua nkag no ces kuv yuav koj poj niam no ces zaum no ces kuv ua nkag ces kuv yuav lauj. No ces yawg tsis pom qab ua cas lauj, cog lus tag ces, Koj yuav koj lauj. Ces los pav suav coj yawg poj niam pais lauj. Ces coj coj mus txog puag tim kev ces yawg niag kwv mus yos los txog tid ces ntsib los pav suav coj niam tij txog tid ces yawg kwv no txawm hais rau los pav suav tias, Los pav suav, ua cas koj coj kuv niam tij los dab tsi? Los pav suav tias, Ob, mas koj tij laug twv kuv ne, nws tias yog kuv ua nkag mas kuv yuav koj niam tij, yog kuv ua tsis nkag mas kom kuv muab nyiaj muab txiaj muab ntaub muab xov rau koj tij laug ne, ces kuv ua nkag ces kuv yuav tiag. Niag kwv tias, Ob, tsis tau, tij laug hais li ntawd mas kuv yog kwv kuv tsis yeem. Yog tawm li cas los koj yuav yuav no mas cia wb sib xeem seb leej twg ua paum ncho pa. Yog koj ua ncho pa lauj no ces koj yuav, ho yog kuv ua ncho pa ces kuv rov qab coj mus tsev. Ces los pav suav tias, Tau kawg. Ces los pav suav tseem ua lauj, pav suav ua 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 kawg tswv yim los tsis ncho pa, ua siv zog npaum cas los tsis ncho pa, ua li cas yeej tsis ncho pa. Ua tsis ncho pa los pom mas ua tsis ncho pa. Ces yawg tias, Ces koj ho ua. Los pav suav hais ntawd ces yawg twb mus nrhiav tau cov niag nceb uas ncho pa no, yawg muab cov nceb ncho pa no ces yawg muab pav rau yawg tus tuam phom sab hauv na, rab qau sab hauv ces yawg muab pav ces yawg muab tes pos zoo tsis pub los pav suav pom ces yawg tseem los ua ces yawg tib tsij xwb ces cov nceb ncho pa no ncho pa cuag dab tsi lauj. Ces tias, Phooj ywg, phooj ywg, txhob ua, txhob ua, ua li koj mas pom ncho pa li, pom kub hnyiab lawm. yawg tsis ua ces yawg tias los npaj suab lauj, kuv ua ncho pa ces kuv coj mus rau kuv tij laug. Ces yawg tias koj ua ncho pa ces koj coj koj mus koj lauj. Ces yawg cia li rov qab coj tij laug rau yawg tij laug ces txoj neeg no ces kuj luv luv thiab xwb ces kuj los xaus li no xwb. Xyov yog muaj tiag los tsis muaj tiag los kuj tsis paub na. Ces nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nej nrog kuv mus los txog thaum kawg no ces ua tsaug nej ua siab ntev nrog kuv mloog ob txoj dab neeg luv luv no na. Peb lam mloog ua kev lom zem xwb, txawm tham tau li cas los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Es peb mam sib ntsib rau zaj tshiab tom ntej no na.